Igo togochaka komurekera amang'ana amaya ense eyemo ya bono marogoba korwa ase orogongo rwa Gusii ime ye county ya Kisii. Ekero keria abwatani ba Kenya Kwanza batebire buna nigo berobeirie ase ogochia komwarigania omorai bwense William Samoei Ruto ime y'orogongo rwa Gusii rituko riankio. Nigo batebire chingaki echio buna mbare nokwegena ecounty ya Kisii buna ase orogongo rwa Gusii ngati chinsemo chire chigochia gokonyeka mono ase etaro y'omorai bwense na goteba buna nigo barigeti amang'ana arengete amagenderero ase ogokinia ecounty ya Kisii. Kisii imekaribisha rais kesho katika ziara yake ya maendeleo na kukuja kushuhudia kukaribishwa kwa waziri wa education Bwana Machogu. Tumemkaribisha, sisi ni watu wenye amani. Tomoganyete ase enchera ya igoro mono komo-welcome naintwe atoretera amagenderero buna aria aretire ase chinsemo chinde chia Kenya. Ase igo togotebia abanto baminto abagusii buna omwe omo president oito agocha, imomaete etabia yaito nengiya, tokore buna chinka chinde chigokora, tobe abana abaya bechogete, ekero achire, arore buna twagweneire, nario aratoe kende.